Tripura Muthata Bok door to door program khaijak tongo buskang MP election tai agreement accord sign man manot thuye lupurok no kokpi laikha samung betang ya pidina halai ongkho laijak Tripura Muthati ni door to door Mahadev bazar to Durga Chomni Maharani andar sat dam chora keda chora khlaijakha bodol khatong khajani bisingtino lupurok no Tripura sani history bubagrani bisingtoi accord sign manot thuye kokpi laikha Maksa borok sawai tonggo deta ukti pramata bus korika BJP pe election thangete boroni te pramata ayus mana je abahai pok sanai aborok ni contribute tamu tu diprasani bagai borong ni tamu contribute ang borno sunani musun logo tongoi sak no intellectual ne onek borok bosi tongo ubagrano onek বিদ্রোহ kai pok sawai tongo ubagrani biruddhe Diprasani birudde onek kok sawai tongo kubangma leader no chini Diprasani bisingono aboran bagoi ang obono message ina musungo borok lasinani rungdi Diprasa chung bubagra ni logiwo tongo bubagra chini bagoi tongo chung norok ni o 420 kok je nang ye kok samani chung o jaga tongia Kesar Tripura Muthata nengoi abuk thangmanu ka jong cabinet to thangmai mantri chini sar bisu gete besini sar one mes abor tuyo borok kok sel chai chone neta mantri ne baga sini se thango abor bisu jodi positive na sara Tripura rajyo ni chin Tripura sarok saimano jen chung cabinet to thangmani karon tongo onek reason tongo chung jotono saibano chini Tripura sarok chini ADCO state government ni je parana bini je budget tongmani aboni 2% চুনরিও সেই 2% ফানোছে চুনো অনেক সময়ও দিলে খাইও অনেক সময় রিয়া দङ जों তিনি গভর্নমেন্টও থাঙ্গাঙ্কাকাই जों চিনি স্বয়ং চিনি খরক নই ক্যাবিনেট মিনিস্টার বরক তঙ্গই চিনি টিপ্রাসানি বাগৈ তাইব হামক্রাই খাইনানি বাগৈ
chini edisio borok dai fan rohnani bagoi fan place khainani bagoi borok chaitok nai obon bagoi chung borno roho ebong jodi khlaimai hangka kai borobon nokhoroi khainai Tipramota hingga IPF hingga tu kumai sana sar. IPF tini ideology by Tipramothani ideology juda IPF tini founder by Tipramothani founder juda IPF tini je কার্যকরী bini samung by bini tomung by jini Tipramothani samung totally korsal farak Kamu kok boron ni sini boron busu jara thangnai sar. jong lama haksal tabu satung jora haifano jong ini je dur tudur ebong rally chini Mahadev Bazani simi chung setrai edisi village Durga Chomuni ojora chung thanai thanga aro thanglai chung lengla lainai lenglawoi chini kwangma samung reiran slaijak tong chung salai a jagabo taibo chini tipra sarong ni thanibo chung taibo message ka hamrunai chung omte khlaino thansa ongai ka thalai chini thinangno chung thangai nar nai chung abon message